Gani gongo kumanya buna abalimi bekemeli yechae ni go babeire bakubolwa na bigo gosegeta kwaneke buna nkulinda bale ekemeli ekyo okwana korwa ase kanisa ye Adventista yali yogo nigo oyokoronerere kirogo kyobo director korwa ase zone ya Bogetutu Nicholas Chenge abeire gakubolya abalimi abo kwaneke buna ngo kinya bale engele yabo wetera ase okulinda ekemeli ekyo yechae boigo nigo aberega kugania gusirwa elinde kwenyorera obubui asobochori bule bosyo ase alireira gochigo kolya buya ase nsemo yekemeli ekyo Mulikito Polikapokara na mange Umudirector yigahaga gukwanira abashirika bekanise ya Yogo SDA asomorubeli ho gusangirira bisagwa byo gukinia ekanise yiga nigo agendere ko baga gusegeta abananchi abo anene bari abalimi kwaniki bunango zikabaleke meli igechahe HI is there to stay. Directors come and they go. Very well. Lakini HI ito go baleki. Uiketi gale. Ekanagi ito uiketi gale. Egere. Getokonye. Ochenge gagukwana buigo nigo aereire njira babekiri bitambukiro ebikirano asubura ibweta kwaniki bunango kinya bale engelia y'umulimi Intubu na torops mama edenga etu alwetu baka sto ikire tualwete silingi 11 ponas towaika meronge tatu aisa nemo tualwe silingi 17 tuwaikire silingi 24 oigo nigagendere ko bagakurira nga bahise gochorwa na inde igora ni kiboneke mu ndeke gicaye gikonyara koba gekoba n'ubwoito bunene ocyase umurimi ebona sito siarenge ngurwe tisingi kire 35 nemo tigedarai tigende iguru umusara no turati kurwanira nande twetamye mutubwate tora gusunule 24 na nto cyenkebe to kana gito inero omote tubwate kusia tobotigara abana baito kamarikende nkeyo wego nigagendere ko bagagosemya abananchi abo barabali mikura sorogo ngorigana ne kurase factory ya Nyansiongo waesokia asobocholi boko bachora aba director bure busyo na waka chikura cyobwasyo ku eliyo ko bachora aba director baranyara ko bakubayirira na inde chikura oyo mitoke tukwana kule kiwa kudare 28 ande jiwa kwa secret parrot ubwate kebande kyao neslidi yao naena ewe kuwaka moto yuko tomorrow wabera sire naena kwa tuwakone ngore echa yaito Nyansiongo yaito igotore boronge ingana yanyara ko bage gusirwa munegati y'abalimi abo batebiruna igo borayibweta bwaba ubu boita obonene yarenga tumusabere chikure kino akabako amasikani gamongo bwo chikura tusikane no mwalyo yani gabalime babotokirwe obusemya lero naboko nyora no muntu ngotore chae iganga nyete kibaso mwali w'umutyenyi nabali munonde bwensi umwalimu agenda ali musara waye nyoka basegende tukakane eine otokurwana turo ototige ekemaliga itokere kironge getabwati mangana kombokombo lakini abadalinga abadaita ngokura tole turo naenda abande bakaleki abande bache lakini nini mubwate amachi na kesa weyo korwa General Moreno, we must have a vision. Totuare a mission. And totuare purpose. Kila kiaturalia kenera, and that was the main theme of the day. Totuare a vision, totuare a mission, and totuare purpose. Igingo ripoti rigetaseni kwa wanjete Kendizi TV kurugiga seti nseme chiga chali ya Yogo SDA yugutuke meye wadi ya Gesima imeye kaunti Nyamira inchi gonguru kwa Polycarp Okara